Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PM Kisan laga portal te eKYC koina thaki. eKYC tu kurishe na kura nai, etu laga ekta update sabole ulai. Kile koile kunba tu eKYC kurishe na nai na koina pauri jai na thaki, olop sal jaise, etu karne eKYC kurishe na kura nai, aru kina etu tu janibo, eKYC kuri dishe nohole kura nai koina tu kina janibo koina beneficiary khan kunba para ami ke huda baji kura karne, aru kunba ta video banai dibi na, etu tu kina system jabo, kina process jabo, etu tu eKYC kura nai koile, nohole eKYC kura tu niju paribo na nai phone te OTP para eneka. Etu process tu kina jabo, apni khan ke etu koi dibo. Aru PM Kisan la portal te eneka dikhi na ase, eKYC is mandatory. Etu eKYC tu hoile mandatory ase, mane mandatory means sob manu kuribo lage. Etu laga tu mandatory tu etu ase. Etu PM Kisan portal te hoile tu OTP based eKYC kuribo lage, aro etu tu available ase portal te. Aro jodi eKYC tu niju laga mobile te kuribo para nai koile tu CSC center te jai kena apuni biometric kuribo lage. Machine te hath dabai kena biometric tu kuribo pare, ena koina ase. Aro ekta ase, farmer beneficiary laga poisa tanka pa tu hoile 18 installment tu hoile 5th October 2024 te pa bi ama khan yate dikhibo pari ase. Aro etu tu hoile etu poisa tu kunba ke tu pai thakibo, kunba ke tu napai na thakibo. Etu eKYC laga problem te napa bi bishi jon tu ena log paise. Etu karne para tak tu hoile eKYC bi check kuribo lage, aro kurishe na nai etu bi kineka ase ama khan etu process tu ekelogot sabo ahibi. Yate PM Kisan portal te hoile tu eKYC koi kena option ekta thakibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile OTP based eKYC koi kena interface eneka khulibo. Yate tu hoile Aadhaar number, first te apuni laga Aadhaar number tu yate fill kuribo. Eneka kurina search button ke click kuribo. Etu piche te yate Aadhaar register mobile number, apuni Aadhaar logote registered kura phone number yate fill kurina get mobile OTP ke click kuribo. Ena kurise koile yate aro mobile OTP ahina thakibo. Yate mobile OTP fill kuribo. Ena kurina get Aadhaar OTP ke click kuribo. Ena kurise koile OTP has been sent to your mobile number koina interface ena dikhai dibo. Ena kurise koile aro yate OTP Aadhaar laga fill kurina submit OTP ke click kuribo. Ena kurise koile aro yate mobile OTP aro Aadhaar register OTP koi kena duita option ase. Yate tu hoile Aadhaar register mobile OTP fill kurina yate aro consent given ke tick kurina submit button ke click kuribo. Ena kurise koile tu aro yate eKYC has been done successfully koi kena eneka interface dikhai dibo. Aro etu tu hoile apuni etia tu eKYC has been done successfully, mane eKYC tu etia tu success hoise, eKYC tu kuri dise laga hisab te yate eneka interface dikhai dibo. Apuni etu khan sob step by step ahi kena submit kuri dise koile tu eKYC has been done successfully koina eneka interface dikhai dibo. Aro next te tu hoile age te ama khan kurina aha nishina OTP based eKYC. Yate Aadhaar number fill kurina search button ke click kurise koile record not found koina eneka interface dikhai dibo. Etu tu hoile apuni laga Aadhaar tu farmer te tu registration nai, registered kura nai koa hisab te record not found koina ulai. Etu tu kunba para koi OTP based eKYC te Aadhaar fill kurina search kurile tu record not found ulai. Etu tu ki hisab te eneka huda baji bi kuri thake. Etu tu hoile record not found means apuni tu etia tu farmer te registered nokura karne eneka ula ase koina etu bi koi di ase. Aro next tu hoile, next laga tu etu ase, etia laga Aadhaar number fill kura jaga te Aadhaar number fill kurina search kurise koile eKYC is already done koina ulabo. Etu meaning tu apuni tu already eKYC tu kuri di kena ase koa hisab te ula ase. Etu tu apuni kuri dia karne ula laga. Aro record not found means tu apuni farmer te registered kura nai apuni laga Aadhaar tu, etu hisab te record not found koa laga ase. Aro eKYC is already done koile tu apuni tu eKYC already kuri dina ase koina etu dikhai dia ase, etu okay ke click kuribo. Aro etu piche te ekta ase ki, this record is not allowed for OTP based eKYC. Request you to please do your eKYC using biometric facial authentication koina ase. Etu toh hoile OTP based eKYC te Aadhaar number fill kurina search kura time te etu interface dikhai dibo apuni ke. Etu meaning tu ki ase koile toh, etia toh mobile OTP para toh naparibo. Etu karne nearest CSC center te jai kena biometric kuribo lage. Ena kurise koile he apuni laga eKYC tu kuribo pare koa laga dikhai dia ase. Aro OTP based eKYC meaning tu hoile apuni laga mobile te OTP ahibo, ena kurina age te process ja nishina eKYC tu kuribo pare laga OTP based ase. Aro biometric koile toh apuni hat dababo lage machine ke, ena kurina apuni biometric kuribo pare. Yate kunba ke toh ena ulai jai. Etu karne apuni laga mobile through OTP naparise koile toh CSC center jai kena biometric kuri kena eKYC tu kuribo pare koina apuni khan ke etu bi koi dia ase. Problem kisam ulai thakibo, etu ki ase apuni hodai portal ke check kuribi aro eKYC kineka kurina janibo. Kuri dise koile toh eKYC is already done koina apuni ke interface dikhabo. Totally registration kura nai farmer portal te koile toh record not found koina olabo. Aro OTP based pra eKYC naparibo, etu karne biometric kuribi koile toh CSC center jai kena kuribo pare koina etu bi koi di ase. Aro eKYC laga video bana toh hoile kunba beneficiary khan huda baji kuri thake, eKYC moi kurise na kura nai na eneka, aro kina check kuribo aro kina janibo kura toh ena koina short pra etu video banai di ase. Aro ekta chutu request ekta, kunba notun ase te Naga Tech channel ke hoile toh subscribe kuri dibi aro like share bi kuri dibi koina etu bi koi di ase. Aro aji karne imani, for more update sai thakibi the Naga Tech.